Ilitum la karkli kephejo alam neli asapso than mekchompo. Ilitum ladak Honghari pu kechipudam aron abangke lalo, China adet hadak Chinese folk religion pu do, mane China aron barim pu. China aron barim, halatum ke marat maring avi kipi si se karkli. Halatum ase karkli ke inglongpik, lake, Tao pen Confucius pu banghini amonit si Chinese aron barim kaprochar atumlo, latum ke kethan ke hi-i kaita juirui. Ehem edung arei pen than theli do-an along ta thengpi thengphrang langroi langjeng along ta api dorep, ahemphu dorep. Lake akaprek ke kali, hi-i atum si juiruilo. Ilitum hi-i arnam pusi pudun. Labangso ase karkli abang jongsi klemkle te ilitum dothak un-e. Kedo ning samse, ilitum aphan nangpesungpikji. Labangso chini, China adhormo ke lapusonsi, halatum ase karkli inglongpik, lapen akurusar abang ta, monit aphan kapaphere do nanghem ke, lapuson api do, lapuson thengpi arum along do, mate adung arei langroi langjeng along lapuson api dokok, ase karkli nangji. Pu-an ma la ase karkli atum ke la, kaiket bo kethat, pha kethat, kopine abi kethu, ase karkli loksi keklem nang. Lapusonsi ilitum ta duikhrai ase ke nang naidung lutle pu ta kipulo. Lasi ilitum China pen kevang ahut labangso China aron barim ateng pen Tao Confucius atum aron ason thakthaksi ilitum la animism pu English pen kipu marat maring avi kipi ase karkli dolo. Sita labangso ase karkli along isi abang la teng karkli mate inghap ase pu lapen hala, barithe ase karkli lahai konat pensi kevang ma pulo tangte lake ha, Israel pensi kevang pu angthek do. Kosonlo pulote ilitum nonpu ta Nibot pu alam ta do, Nibot asakhi archok pura neli arjulonglo. Lasi Nibot pulote Israel adet si, Israel arecho apo amen ke Nibot pu. Lapen Nibot pu ke hadak longle jagat amen ta Nibot pu kipu do. Lasi Nibot pu ke ingsat anglong amen ta kipu do, Nibo pu. Lapen Nibot ke recho apo amen. Lasi halabangso ase karkli nangpangcheng atumlo. La monit si dan ipi, ilitum ase karkli, hala, ya, pirthat karkli ke lasi, sining kikri pu akorte aphan, monit pinchong ta si kethat. Labangso ase pen kechinglit koi. Lasi ha Israel pen nangkeplang vek ke inglong arnam, lake rek anglong pu karkli, lahai ta kalanglo. Lapen bolok ase karkli, lake kangtangnei puthe kangtang masi ilitum kethok kejir pu lahai kipu do. Lasi, ilitum lahai, ilitum aron barim along ase karkli an setame Hemphu aphan karkli bo, Hemphu bojon, ba Hemphu bojon ni bojon thom kethat do, hem hala bi kethat do, lahai seta Israel pensi kevang pu ilitum chinidam peme un, lahai ke kechinglit dopiklo. Lasi neli pudamji abangke ase karkli aron barim, lahai along setame la, kevang ke Israel pen ajak dolo, bonta la habit ase menang ase karkli ilitum kethok kejir ke China aron barim pensi kevang. Lapusonsi neli theklong, labangso alam abangke mo aphi chethanbom bonai, ilitum Karbi atum kethok kejir, da jat ko-an doma, ilitum along seta, Karjong Kangthir aphan ke puthe ningre pu kipu do, lapen puthe kangtang pen, Hemphu Langmingpo pu kipu do. Lasi arnam abangke thom amen dokoklo. Puthe kangtang, puthe ningre, Hemphu Langmingpo. Bangkethom arnam amen si neli thekdam longlo. Seta la bangkethom aphan kethok kejir abang Hemphu aphan ke bojon kipi do. Lapen Langmingpo aphan kethok kejir ave. Lapen puthe ningre aphan ta ase amen alongsi puthe ningre pu pupon lata ase karkli do kedo. Bo kethat haihui do. Bo thatpo akevai angthin akevai kecho lahai hui ta do. Neli thekdam longlo. Lasi lapusonsi ilitum la bangkethom arnam aphan kethok kejir ke lake Bible along pen chinglitpik. Neli lapu-ansi pini la Karbi aron barim abang kethan ke la-ansi than thekchotlo. Pa mo aphi chethanbom bonai labangke ilitum charli nangji dolang. Lapu-ansi neli ingtonkoklo, kardom. Ilitum aron barim la Honghari ta chipu, seta Honghari pu abangke mane neli kemathadam meme ke lake, Aryan alam pensi ke-ir meme, Honghari pu abangke. Hala Hindi alam Sangsarik pu ason. Seta ilitum Hemphu pu, Hemphu ase karkli pu abangsi abisi kerodamji mene, seta ilitum mathadamlote Honghari pu abang Karbi aphurkimo keplang alam puthot chethan thu sinang, mane ilitum Karbi atum konat pensi kevang ma pu alam ke baduta arjulong hurlo longle chete pen. Tangte longle chete pu alam ta kado itum chinilo tahai. Seta longle chete pen koso, apor ahutsi kevang ma pulote 800 BC ahut pensi longle chete pen angabar halabangso akhei ke Israel akhei. Israel atum batai kethom do Israel along pen, exile pu. Mane latum aphan kaprek arecho atum neppon-et si angtan pon-et titi batai kethom. 800 BC ahut ke Assyrian exile pulo. Lapen second time ke 525 BC ahut ke Babylon exile pulo. Lapen 70 AD aphi ke Roman exile pulo. Lasi hala 800 BC ahut Karbi atum, hala ahut ke Karbi pupelang, Mikir puta kali, Israel pu akhei lang. Israel akhei atum aphan neppon-et si China kepon ke 800 BC angtan angbardet pen 700 BC ke China le-etlo. Kosonsi kelerok ma pulote Karbi atum aphan Persian atum kephlungdunlok. Israel atum kephlungdunlok amatsi ilitum ta kekat ha China adet kechepachongdam longku arlo bethe dodamlo. Lasi 800 BC pen nangbarphlot aphi abangke latum amen tovar ebeng chelongponlo, nane isi alongri along, lake Karbi pu alongri alongsi latum chingtonpon, la Karbi alongri along kedo menang ajir dingklui aphi ke latum Karbi pu amen akur ason chetokponlo. Lapen China adet 700 BC pen lutdam chok pen 600 BC ke China arlosi Karbi atum do pu angthek dokoklo. Hadak ke la research atum abang kelongdam ke Israel akhei atum 600, 700 BC pen ke China adet le-etlo. Bonta ilitum Karbi atum China pen nang kachevangthu labangso angthek abangke 400, 500 AD ahut abangke China pen nangkebar angthek do Musera along. Bonta labangso angbong abang nangkebar angthek ave Musera along thanthe. Lasi neli kamathadam abangke direct India arlo Karbi atum nangkelut ke 500 BC alongsi nangkelut pu angthek do. Bonta konat pensi kevang ma, direct Israel pensi kevang amat pu Pakistan nanglut choksi Nepal, Kashmir pensi, Punjab lapen Himachal Pradesh, Bihar, UP, lason nanglutsi kevang tahai. Seta China pen kevangthu angdeng abangke lapulo, mane 500 AD malom ke Patkai Arakan anglong nangkepar Musera along kipu do. Lasi la Patkai Arakan puke Patkai anglong lake dak Nagaland lo, Arakan ke hala Myanmar lo, labangso Myanmar pen Nagaland ahoi along, haladak Myanmar arlo ke Masun, Langso, Mukindon, lapen Salu pu lason longri, inglong, athoi lahai amen ke-ir do. Lasi la langroi nangkepar lahai hui Musera along ke dolo. Lapen China adet ningkan ko-an dolo pulo tangte, latum Tibet malom kedo anta Karbi atum phurkimo pen langdamlote menang aningkan do. 500 AD si Myanmar pen nangkepar pulote 700 BC kelutdam ke ko-an aningkan dopo. Kom seta 900 mate 1000 years bak si China dokoklo. China arlo Karbi atum kedo ahut latum alam hadak, alam aki pen ajutang hadak si nangplanglo. Lapen haladak kedo ahut si ilitum la Chinwin alangroi, Masun, Langso, Mukindon pu lahai Musera along keklangpon ateng ke jutang kosonsi nangkeman ma pulo tangte, Belongbi Harlongbi latum adam asar kacharlidam, ilitum aphusar Hemphu Mukrang Rasinja. Hemphu Mukrang Rasinja bang kethom. Hemphu pen Rasinja ke sining pensi kevang pu atimur. Lapen Mukrang ke dak pirthe alongsi do. Ta latum ke ilitum phusar phisarlo. Latum alongsi adam asar charlidamlo, Belongbi Harlongbi ta. Pulote adam asar puke kopilo amen ke? Adam puke monit arnam kasorjon cheng amonit amen. Kosonsi adam asar pudet ma pulote Karbi atum la adam asar mate pangri pangdon aron, labangso aron amen le kosonsi adam asar pu kipu ma pulote pirthe monit akhei ke pangri pangdon penanso kapachor, labangso kapachor aron nangkecheng ke la adam, la monit arnam kasorjon cheng amonit pensi nangkecheng. Si adam asar pu alam ta dokoklo, labangso aron kacharlidam Belongbi Harlongbi ke Hemphu Mukrang Rasinja ove along pen charlidam. Amane ove barim pen. Si Belongbi Harlongbi ke ove kimi ason nangmanlo. Si la ove kimi nangkeman, Belongbi Harlongbi atum hala ove barim atum pen kacharli angthun lake transmission of faith mate transmission of culture ason dokoklo. Mane ove barim pensi ove kimi angthun angthun vangbom nangji. Lasi phurkimo pulo tangte angthun do, lapen phurkimo ke kaita ahok dak kepahan chabadet nangji. Na lasi phurkimo alam ke kaita ahok pusi ilitum monit atum kroilo. Tangte hala Belongbi Harlongbi ove, halabangso ahut pen adam asar chot kalilo, bong keplang, mate hala hacha kekan ta, lake sok kerot kirim kibi aron, Chinwin alangroi arai, hala bong keplang ta, inut Sarthe Terang pu amonit si lang chinglu damlo, lapen bong lang kevan theklok amatsi Horonjir pen labangso abong ari pen endunlo, ari along vangjui pusi pu. Labangso abong ke non pini arni anta ilitum Adam asar along, karkli kephejo along, la ilitum bong aman kechipi do. Lasi labangso bong kopi apotsi ke-enlo pulote ilitum mathadam meme alam do la, monit atum ke-en kasu harlung pine alangbong do seta lahai en-e. Seta hala langbong ke-en athe ke horbong si la bonghu si ke-en. Pulote bonghu ke monit atum lang jun-i hurhe. Lang jun-i-edet ahormu si ke-en pulote labangso ke ingthirpiklo. Lapen ladak kethap, kethai ahor ta hor kangthir pusi pulo. Lasi ilitum kejun-i bom kasu harlung, ilitum lang kejun-i aharlung ke lake ingthirthe-etlo. Monit atum kangthirthe rideng ri le-etlo, halatum si lang jun-i-etlo. Bonta la bonghu ke lake monit atum hor jun-i-e, lang jun-i-e, si lake kangthirpik abonglo. Lapensi ilitum man kechipi, lapensi karkli kephejo, lapen Adam asar along ta man chipi, isi ador kesopik ahormu, aman kethepik. Ene la pule ador keso pu kali, bonta ilitum ajutang, ilitum kekroi along ke ador pethepiklo. Pima lake ingthirpik. Athe ilitum kangthir pu ajutang dokoklo. Lasi haladak China adet kedo ahut Chomangkan ke ilitum Lhasakan pusi kepu. Lake Tibet adet Lhasa pu adim do, haladak pensi Lhasakan ta nangplanglo. Jo lapusonsi hadak menang atemu phurkimo jutang haihui, rong kekim anta Tibet alongsi kekim chenglo tahai. Teron rongsopo helo rong asar keman chenglo. Si halaso ahut rong asar keman cheng abang, pine jir kedam pu haihui anta ilitum haladak pensi nangchenglo tahai mene. Seta non Karbi Anglong, West Karbi Anglong along kedo hala rong kekim chengru kasen, rong kekim adim ke kopilisi palanghe pu dokok. Laso apotsi lake dak West Karbi Anglong nangle-et. Bonta hala Teron rongsopo, Kuki Chindaipo, lapen Dandibar Sarpo pu atemu langdamlote lake Chin adet. Chin adet arlo kedo ahut pulotangte hala Dandibar Sarpo matlo, Kuki Chindaipo ke ilitum chinilo, Teron rongsopo ke ilitumlo. Bonta hala Dandibar Sarpo aphan ke ajahak atum pulo lake phiju pu. Seta neli kemathadam ke phiju le monit amei along do pajirpo dunte kema. Monit pu halata. La monit pulotangte Dandibar Sarpo kameme ilitum hala Chin doraprap ke Ahum atum tahai. Lasi Ahum leader ta mandet tahai. Lapusi labang kethom atum pajirpolo, Dandibar Sarpo ke porom kethek abanglo. Lasi lake Adam asar mate hala hacha kekan along kadokave kosonsi porom ada, lun ba alam kethan ma, laphansi chikilo porom, alam kethek abang pusi Dandibar Sarpo pu kepu. Lasi la Dandibar Sarpo kopi akhei lone, labang ke ilitum Musera along thandakdedet. Bonta haladak Hemphu Mukrang Rasinja ove Rongrengsang Mukrang pu aphurkimo ta do, ta la Rongrengsang Mukrang abang ke la Vilongbi Harlongbi pen aphrang thulo. Tangte hala Rongrengsang Mukrang along arong keseng konatlo. Lake hala Chinwin alangroi arai lone, mate lapu Myanmar nanglerok aphi lone. La Rongrengsang Mukrang ke abarim piklo, bonta ilitum Karbi akhei aphurkimo along sining pen kevang pu atemu dover. Kaji Ronghangpi, pe Ronghang atum recho kechocheng ta ha sining pensi kevang pu. Lasi, la sining pen kevang pu atemu abang, ilitum munthi dam meme, ilitum ke sining arat, sining arnam pensi ke ilitum ke kapajirpo, mate arnam si ilitum aphan ke nangkangvailo, ilitum arnam aratlo, arnam asomarlo. Lasi ilitum aphan ke, ilitum methang de chinil sining arat, pima ha imu thilot aphi sining si damlo pusi kipu ke. Dak India atemu ke thilot aphi konatlo, Sita ta longle arlo si lutrong, Ram Krishna ta ha langroi along chidam rong. Koda ilitum thilot aphi sining si kedam pusi kipu. Te sining pen kecherap atemu do. Lasi sining arnam aphansi ilitum kekroi, sining recho pusi ilitum sikar klian kepu. Teng tangte ilitum sining arnam si ilitum aphan Chomrongme pu ke ha sining angsong si doji. Lake Chomrongme pu kereng mepik adim. Jurune akai aphan kesang long labangso kekroi an do. Lapen ilitum charhi charji lahai ta kopi pusi ningduk alun keselam ma. Ningduk alun ta ha Israel adet pensi kecheng. Haladak Israel atum ningduk alun kelun do. Lapen neli pudamji la Mikir pu amen. Kosonsi kechipu ma pulote Karbi atum batai hini aphong Israel abang nangkekat do. 800 BC nangkekat atum ke Israel lo. Halatum abang ke Mikir lone, mate kopi tong kipu lone, Seta aphi ke Karbi pu amen atum ta longlo, dak la Myanmar along, kene, Armenia along, ladak along pensi amen abang chi-ir ponlo, akur chotlang. Lapen ako aphi thu ave nangkekat thu abang ke 75 AD ahut. Labangso ahut ke Roman atum, Roman a-soldier, military atum nep pon esi chijor ametha China recho aphan. Lasi labangso kekok kangnang abang kepon, lake 75 AD ahut kedam, latum chingrum thu-etlo. Aphong aphong, la Israel akhei hadak kechingrum dam pen latum, kopilo kechipu ke Mikir pusi chipu. Kosonlo latum Mikir pu kechipu dam ke pulote, non ilitum langdam sinang Karbi atum angbong Amri Karbi pu amen do. Amri pu ke Israel aphansi pu. Amri basa pu ke Israel recho amen. Lasi la Amri pulote lake Israel lo. Amri pute mo ta chini nangpo, Israel atum angtan angbarjui aphi ke Israel pu chipupe. Latum ke, Simri, Simru, Cimmerian, mane, Saxon, Bnei Manasseh, Bnei Esgau, Karen, lapen lasonsi Karen la Israel atum amen kechir, ajat ajat do amen kechir dam. Seta ilitum Karbi atum Amri abang lo Israel amen lo. Lapen ke Karbi atum la, Mikir pu kosonsi kechipu ma pulote Israel pusi kechipulo. Ta Israel pu abang direct pupedet amatsi Mikir pu ke latum chilirlo. Israel along komat asomar lo itum ke. Komat pensi, komat ave, komat pensi nangkeplang ma itum aphusar ke pu kechingthum. Ilitum Karbi atum ta Timung pen Ejang pulote, Ejang atum Ejang chedovetji, Timung atum Timung chedovetji, aso aso atum chingvuibe. Mane Timung abangsi ne ta Ejang lo chipudunde. Lason athaksi hala Mikir pu ta Israel adet do, labangso Mikir aso aso atum anke Mikir pusi chipuvetlo. Lasi Israel akhei atum hadak kedo dopik, Kuki atum ta Israel lo, kaprek Ahom atum ta Israel lo, lapuson dopik setame halatum ta Israel chipu ta arwari Mikir pu chipupe. Bonta itum akhei Mikir pu pi pusi chipu ma pulote, ilitum ke aphusar si Mikir lote, aso aso atum Mikir pu chipudun thotlo. Bonta Karbi pu kosonsi kechelong ma, labang ke China adet kedo ahut ilitum ajutang ke selam lam ke Tibeto-Burman language pusi Karbi alam nangplanglo. Labangso alam, Karbi alam pen ilitum ajutang pacherappetlo. Lam pen jutang pacherappetlote, labangso amen ke Karbi pusi chirlo. Lasi, hadak pen Karbi pu, Karbi aso Karbak aso pu, pi pusi ilitum chipulemdetlo. Bonta Israel pu chipupedetlo. Mate Mikir pu chipupedetlo. Arnisi ako hala Israel atum ta kingdom hini chethakdak do, isi ke Israel lo, isi abang ke Judea pulo. Judea atum abang ke 525 BC si ho Babylon atum pon nepponlo. Latum kechevangthu ahut ke, latum ke Jews pusi chipu. 715 BC ke Israel kingdom jutkoklo, bonta la kejutjelang hadak dobom atum abang ke, latum Jews pusi chipu, Israel pu chipupe. Lasi Jews pu chipulo, seta latum ta Israel lo. Seta latum aphi nangchiruithu Ezra, Nehemiah pu latum abang ke nangchirui party lo, latum Jews pusi chipu, Israel pu chipupe. Latum Israel seta Israel chipupe si Jews pu chipulemdet. Lapen non ilitum abang ta Karbi pusi chipulemdet. Athe lam ateng Karbi aso Karbak aso pu alam abangsi kaningje do joidam kelo. Ta ka Mikir pu abang ke ilitum aphusar atum tenene. Halatum tenene ta ajoksi pirthe along latum ke labang nangke-irthap amen ke ilitum Karbi aphusar atum chipupe. Latum itum ke ahok lo Mikir akhei lo pu kechipu dokoklo. Lasi latum non pini arni an ta Mikir pu abang ke, alongri tin nangli damnon, Arunachal pen chenglok, lapu Assam arlo ta, Nagaland, Manipur, Meghalaya, Kamrup kedo a-Karbi do-an Mikir pusi chini. Lapen ke, nelitum along aprek damlo, lapu Arunachal ahoi lapen, Assam ahoi along kedo atum ke Karbi pu alam arjuthu longlelang. Lake ningkan pho aphrang ke karjulonglang. Mikir pu isi. Lasi latum Mikir pu abang ke bang nangkirthap kali, aphusar arni pensi Mikir pu ke chini peme atumlo. Lasonsi hala Jews atum le Jews pu Israel chipupedet, Jews pu chipulemdet ason, ilitum le Karbi pu chipulemdetlo, Israel pu chipupedetlo, Mikir pu ansi chipuchotlo. Lasi ilitum langdamlo pulotangte ilitum ajutang kachinglit kadokave ta ilitum aphusar ahut pen kaselam tekang Sambi pu atemo lengthum non, mate hala Noah atemo punon, hala hem chardon atemo punon, la kadokave along sum pen sang atemo punon, halaso aso asu sum pen sang asomar ke directly si kechen chedo pusi pu. Jo lahai alam pen langdamlo pulote lake ilitum ke Israel akhei pusi angthek langdak. Lasi Mikir ke bang nangkirthap kali. Lasi ilitum la Karbi ajutang nangkeplang pen, arak China adet kedo ningkan 400 mate ningkan suri bak ta kedo thukokji, nangkebar cheng ke 400, 500 AD ahut si vanglo, Nagaland anatthu pen vangsi ilitum dak non North East along nanglutlo, lapen North East along nangkedo ahut ilitum ta recho dolo, recho kecho cheng ke Basa Keding pu. Lake konatlo recho kecho ke Dimapur alongsi recho kecho. Lasi Dimapur pu ke lake Dimasa alam kali, Dimasa atum hali Dimapur pu kali. Ilitum Dumra pu Karbi, Dumra Karbi amen pensi, Dumra pensi Dimapur pulo. Lake 400, 500 AD ahut si Dimapur along recho cholo, lapen ke ilitum North East ke ha Bangladesh pen chenglok Tibet an Karbi atum cheraidetlo. Karbi atum si dak ke khei barimlo. Lapen Karbi le chok phrang nangkelut, 500 BC ahut pen nangkelut ke Ramayana Temu along ilitum Bali ke netum aphusarlo pusi pu. Te Bali atum aphusarlo pute 500 AD Ramayana Temu pen Karbi atum cheraploklo. Karbi atum ke lasi India ke indigenous binonglo, khei barim binonglo. Lapen Aryan atum seta 1500 BC ke latum Black Sea alongsi dolang. Non ahom alam ke Krishna Hagor pu pudun. Black Sea along pensi 1500 BC kevang, ilitum ke 1700 BC si Egypt pen kevang, Israel along nangchingtonlo. Israel along kedo menang ningkan dolo lapen hadak pen 1300 BC si Israel kelutdamlang. Lapen hadak pen nangkebar ke, mo pen thanglo 800 BC lo. Tangte ilitum akhei ke dak India ke 500 BC nangle-etlo. Lapen 400, 500 AD ahut nangkele thu abang ke recho cholo. Labangso recho kecho cheng, arecho abang la Basa Keding pen arecho vangthu, ove 12 bak recho cholo pusi pu, Borpu recho ahut abang ke Ronghang aso recho cholo ke Ronghang ke ha sining pensi kevang. Lata Temu asonsi kethan. Ronghang recho ke ara Rongpha recho asopi si chepachorlo. Bonta rat along kecheklangji pu ahut abang ke recho abang mane monit along ne cheklangle ne ke sining pensi kevang pu amatsi Serang Hoi chetekanglo. Serang Hoi ke Ronghang atum recho kecho cheng, Serang Hoi chekangni pu apurkimo dokoklo. Lasi ilitum la Karbi atum ajutang ke hako senem akesang ta apran endet. Lapu-an ilitum aron sopik. Labangso aron sopik senem akes la apran endet pulote lake Israel adet aron lo. Lasi ilitum labangso aron sothu ongsi Rengbonghom arni ahut ke kelar thulo. Rengbonghom ke la 1400, mate 13, 1400 AD along alam tahai. Amatsi Rengbonghom recho ahut labangso senem akes ke lar thura fine ano nang lata sot recho abidi lo. Sot recho ke monit aphan apran ene. Monit aphan kanghon kangjinso adan arnam ahirjume kevang abang. Lasi sot recho ilitum along dokok ajoksi la Rengbonghom arni ke apran ke-en ke tan onglo pusi apran pen pejok ra a fine en chot nang. Mane senem akes seta lasi aron lar thulo. Lapen longri do-an pen la Karbi atum chingrum thulo. Labangso aron kelar dolo. Lasi hal Chomang recho atum pen kachepho thu alam abang Thong Nokbe apor ahut seta Karbi atum nokbe dopik. La nokbe dopik pen chini nangpo Arnam aso lo ilitum ke. Arnam aso nokbe pu atum ke Arnam asomar pusi pu Bible along tok ta. Athe Arnam asomar atum ke ingtang pikpik. Inut nut anokbe kangtang lata bang suri amonit aphan haidam un, bang suri phothrok amonit aphan haidam un. Inut anokbe anta. Si hala Thong Nokbe ahut anta Amri lapen Jabera, Amri ke Rongpi, Jabera ke Terang. Latum amen ta klangdun la. Halatum ta ingtang pikpik Thong Nokbe ason dak thaklo, mate ke halatum ta ko-an ne akangtang anokbe lo. Lasi Ami Amlong Rangroi Parai Harai chonjet chonjet un lason anokbe pusi pu. Lasi ilitum la nokbe ongpik, ove isi along bang thomkep anokbe do pu anta ilitum apurkimo along chethan. Lasi ilitum Karbi ajutang ke non pini arni ilitum customary law selamlo, labangso customary law kopi pensi kechinglit ma pulo tangte Israel ajutang pen kechinglit dam dopik. Lasi ilitum non apurkimo chingthumlo pulote ilitum akhei keplang pirthe monit keplang cheng apurkimo pen cherap lok do. Lasi pirthe monit nangkeplang cheng komantu aningkan lo pulote lake 4000, 5000 mate 6000 BC aphrang an bakpo. La Langthepi aphrang ove ingkoi dam-etlo. Langthepi aphi ove ingkoi vang-etlo. Labangso ove along Abraham pu Israel aphusar do, la Abraham aphansi neli kematha alam ke sum pen sang pu kipu. Athe Abraham apiso amen Sara pensi sang mandetlo. Sum puke Abraham ta Sumerian alongri pensi kevang. Sumerian alongri pensi vanglo, aphi thu labangso akhei ke Israel akhei, latum a Samaria alongsi recho anghoi, recho kangni adim capital cheselamlo, Samaria. Labangso Samaria alongli ahemphu amen ke Semer pulo, lapen sum pen sang pu nangmanlo. Seta sum puke, sumsi puke monit pulo. Tangte sumsi pule monit pulote, sum puke monit pulo. Hala Adam puta Hebrew amen ke, Hebrew a-meaning ke lake monit pu aphan. Adam puta monit pulo tangte Adam aphan ta ako translate dunthu Karbi alam abangke sum pu nangkokpo. Adam amen Karbi alam abangke sum pulo. Si sum pen sang puke Adam pen Eve aphan ta pudam, lapen Abraham pen Sarah aphan ta pudam. Atemo abangke la lapen ta connection dokoklo, kacherap ason dokoklo. Lasi la sum pen sang alam pen ta ilitum langdamlo pulo tangte pirthe monit keplangcheng sum pen sang helo. Tangte non pini arni kopi apotsi plakbu kati pu nangkeman ma? Kopi apotsi cheleng athepai along phero iphang-et pu ma? Kopi apotsi Sirbumu, Thong Nokbe Sirbumu an pithilot ahut, Thong Nokbe arjulo, nangpisi monit asomar aphan le kechoret ma puke. Ne monit aso aphan le kecho kali. Ne marat maring api aphan le kecho. Jongsi nangchini pulo ta ne arveng phujok ra langtha pu amat. Sirbumu arveng phujok pen langlo. Lake monit si marat maring cheplang-et. Lasi monit arje ke monit lo. Seta akharjong ke marat maring lo. Lasi cheleng athepai along ta riso ejang atum hadak chepathidam-et pu seta monit atum kachepathi amethang chepathidampo alam abang lake chepathi arphilo kosonsi chero thero cheplangthu thek alang ma. Mathadamlote ilitum suicide binong ta kalila. Suicide haihe. Pima halatum rong asar nangchenek thu-ong. Choklem chodam apor nangpipe. Chinglu chingthi apor nangpipe, rong asar hai-ong amat, ove kimi atum abang ove barim alam arju un-edetlo, rong asar ke ove barim lo. Ove barim alam karju un-e si latum, pini arni ke aron chelar nangpo, aron kekroi sung-ong pu ajat aphansi pudam. Amatsi latum suicide atlo puke kharjong a-suicide abang lo. Amethang kharjong chepithi toilo. Labangso amethang kharjong chepithi aphansi thero cheplang-etpo. Mane hako Karbi atum ke Arnam aso. Arnam aphan kroitik abangke monit atum Karbi atum ke Arnam arje lo. Aphi thu ke Arnam aron kroikredetlo pulo tangte latum arje ke thero asonsi manpo. Pin marat api si asonsi manpo. Seta lake Karbi det kalilo. Pirthe monit atum ta marat arje si plangdetpo. Pima monit ke jongsi ahokpet nang Arnam aphan kekroi lapen ingthiret aning mesen amonit ta arje ta Arnam arje lo. Lasi hala plakbu kati puta monit atum plakbu kati pen nangman un-e. Athema jongsi temo barim kephan chado pute English mythology pulo, mythology ke phurkimo along ave. Bonta ilitum asum pen sang ke phurkimo. Phurkimo alam alongsi hadak plakbu kati pen monit nangman puke pudam ke chokche. Lake ahok kali. Lasi plakbu kati ta ave, plakbu pen monit nangman me. Seta ati pum 12 pu puthulang. Pum 12 pulote lake Israel akhei atum kur 12 lo. Bonta labangso aso asu atum pilo nangman ke non ke plakbu cheplang-etlo. Plakbu puke pilo pute hi-i aso lo. Mane bhut atum lo. Chilo tapi bhut ke lake hi-i plang-etlo. Bhut pulote ilitum kipu. Ahom alam bhut pulo itum ke kharjong, kithitang kharjong lo. Ta la kithitang kharjong abangke hi-i cheplangdundet. Lasi plakbu cheplangdet pu hi-i plangdet pulo. Anke ilitum China det kedo ahut Chinese folk religion pen ilitum sekar klita hi-i aphan kethok yir si ke-ong. Chekima bidoipet pu labangso alam pute lake ilitum Bible alam pen langdam mati chinglit pi sibet alam lo. Seta ilitum ke peng karkli pute lake pu kali. Inghap ase karkli pusi kipu. Inghap ase karkli along ilitum kipu do. Lake nangtum hi langno lo ma, arnam langno lo ma pu karju, ahemphu abang arjulo, kurusar thakdunlo. Lake neke hemphu lo, nangtum aphan hem isi aphan keraikomji, sosu, puru aphan narabor kevanji si abang lo. Pulo na tangte, Arnam ahirjume, Arnam kechak do. Hala Abraham arni pen, sum pen sang aphan Arnam kechak aphurkimo chingthum damlo pute laso aphurkimo ke ahirjume, ilitum Karbi aphan Arnam kipi ahirjume si ilitum kelonglo, la peng karkli mate him, inghap karkli ahut ke lapusonsi Arnam ahirjume ilitum kechohangdun do. Ilitum si kechohang. Puru phandar ingkro ingtong abor pu, hala karkli ke komat aphan lone seta ahirjume abang ilitum aphan mepik ahirjume si nangkipi, hi aphan seta Arnam pachekrongdet an. Arnam chekrongdetlo, la Hemphu pu nangkrongdetlo. Hemphu ke komatlo pulote ilitum Hemphu ave te ringre Karbi atum ke. Ha kecheng pen Hemphu ase karkli non pini arni anta, ojomang thekplot nang kithi anta, arbung arphe keji cham ta Hemphu aphan si arkli nangkok, Hemphu boijon ilitum si arkli nangkok. Hemphu matlo pulote, Hemphu ke ingthirpik. Hemphu angno, monit kepithi abang, pran ke-en abang, pen bai kethek atum adung dam un-e. Hemphu lapu-an kangthir lapen ingtangpik ajakong kethenei abang. Lasi ilitum la Karbi keplang phurkimo heihui chingthumlo je, puthek angtang pen Langmingpo si ili Karbi akhei aphan nangkerai abang. Te hala Langmingpo komatlo, puthek angtang komatlo. Puthek angtang puke Father Almighty God pulo. Almighty pulo kangtangnei abanglo. Kangtangnei pon pudamde seta puthek angtang pusi pu. Puthe puke ilitum po pusi kehanglo Arnam aphan ke. Arnam aphan po kehang akhei pirthe ahok ta ave ilitum det. Lasi ilitum Arnam aphan po kehangsi puthe pulo, kangtang pulote kangtangneilo, la pinchong recho lo. Hemphu Langmingpo komatlo pulote lake Bible along tok do, Daniel chapter 12 along, lake ha Langming pu, upstream pu, English pen ke upstream pulote langmang pulo. Langmang pen ahemphu, langmang alongsi kedo ahemphu, langmang pensi kevang. Lasi Langmingpo pu kepu. Lasi ilitum aphan komatlo nangkerai ke, non sot recho mate, sot recho aphansi pulo Langmingpo lo, lapen puthek angtang lake sining pirthe kasorjon abang Hemphu kangtangnei lo. Lasi ilitum aphan pini arni ta nangrai bomlo. Lasi ilitum ajutang along jongsi ilitum se karkli vo jon kethat Hemphu aphan panong pulo tangte, labangso vo ke jon kethat ke pini arni an ilitum that bomlang. Hala Israel atum ta aron ban chirim bomlang. Seta labangso mo aphi ove kachelarji aphansi pu. Sot recho chevangthuji pu la ove kachelar ahut abang ke sining avo si pirthe apran chipilo. Sot recho apran chipi nangkoklo. Lake sining avo lo. Ta laso aphrang ke pirthe avo si that bomlo. Pirthe ilitum peng karkli ta bi jon thatpo. Hala barithe karkli ta phak jon thatpo. Hala ta phak aphan monit si apran ke-en arokom cheplangdet. Pima sining kiripo longle kiripo akorte apok aphan phak pinchongdet. Laso kepinchong pulote monit aphansi kepinchong, phak le kethat, monit aphansi kethat mandelo. Lasi lapuson se karkli along heihui apran ke-en alam ke mo arnisi Arnam asopo sot recho apran chipiji pu angthek dokoklo. Tangte pini arni ilitum vo kethat ke la vo ke monit apap cham un-e. Monit apap kecham un abang sot recho arnisi vangji, lapen chevangthuji pu alam chekok-et neli pini sot recho alam le kethan kali, bonta alam jir le alam jir apotsi neli pu nangkoklo, sot recho non ilitum along do-etlo. Vang-etlo. Kosonlo kevang ke arje nangklangkle. Monit aning arlo si kevang. Monit atum ilitum chini nangji, sot recho ilitum Karbi arecho lo, ilitum aning arlo pen chardom lote, chohang lote, kesung pen nangpejok thek, lapen pap pen nangdiya un. Monit aphan pap pen pejok un. Monit keplang lapen monit atum Arnam aphan chiniji pulote komatlo Arnam ke pinchong recho, Hemphu puthek angtang, kangtangnei abang, lapen Langmingpo, pirthe aphan pap pen kepejok un abang Arnam pulote monit aphan pap pen kepejok akam klemvek nangji. Seta pap pen kepejok akam klemkledet pote la Arnam pupe. Ilitum Sambepo Temo along, Barlon Chingthangpo, Longlengpum Chingthangpo pu. Ena Barlon Chingthangpo ke Barlon kepun chopapdetlo. Longlengpum Chingthangpo ke long chohang namjeng ta adung aphan long pipedet, lengpum pipedetlo. Laso angthin kechepalangno, Saini hem Chingthangpo ta Saini chohang pipedetlo. Lahai apap ke chingthangloklo, ha chom arong ke. Karbi atum ke pap pen ilitum chepejokvek nangji. Pap pen jokvek nangji pu aphurkimo ilitum atemo heihui dokoklo. Tangte pap pen kepejok abangsi Arnam puji. Lasi Arnam ke pap pen kepejok abang. Bonta Hindu adhormo along abang ke hala Brahmaputra puta apai aphan chethupet ta langroi Brahmaputra ari checham damlo, acho pen pap pen checham-etlo. Lang le kosonsi monit aphan pap pen kecham unpo. Lang ke monit aphan pap pen cham un-e, Arnam si chamji. Bonta lang si symbol lo, Hindu adhormo abang chinglit do, mo pen neli kethan je, monit pap klemlo pulote amen kevang damji konatlo. Lake meng methan along marat api alongsi amen vang damji pu kepu do. Lata chinglit dam koilo. Lapen ke lang pen kecham pu abang ta Bible along ketok ke Arnam alam helo lang lo. Lasi Christian lo la lang aparbip ke pap kecham ke Arnam alam pusi. Lang mane Arnam alam. Lasi Arnam alam aphansi lang pulo tangte, lang pen kechecham pu, ilitum pap kechecham ke lang pen kechecham pu ke, ilitum Karbi ajutang along do labangso alam. Neli non than damedetlo, labangso atemo jongsi nanglitum thumji pute, neli kepangrum tang atemo menan dolo. Lake Amri Karbi atum along kadokave ta do, je lang pen pap kechecham pu lahai atemo do. Lasi, ilitum la lang pu ke, Arnam alam aphansi kepudam, lasi ilitum Arnam si pap pen kepejok abang, ilitum pap ke phere meme mo sot recho kevangji ahut ta, bahari me herangpi hutji, adang thepikji laso herangpi kepar un-e, la keparji ahonjeng, rosit hinglokji, lapen pap keklem atum laso rosit cheroi pen, apap do pulote rumklo-etji. Labangso hilik arlo abangke, lake phere meme, kopilo kedo ke, dak ke phirui sangman lo, lapen hala chehelang bong lo, la monit aphan ke kor kechek peso thekpik lason api si do dak. Lapen hi-i atum ta ripi aise, la Karbi alam ahut kengroi pu. Arji kelangno soso kali hi-i atum le plengset lo, pusi kipu. Si labangso meherang kepar ke, apap kave atum par undetji, apap kedo atum par undetji, la klo-etji. Tangte ilitum Arnam komatlo pote Arnam ingthirpik, monit aphan pap pen kepejok abangsi Arnam. Lasi ilitum Karbi ajutang pini arni anta la se karkli, pi apotsi marat maneng avi kepilo. Jene bu kethat ahut kipu, arnisi nangtuk, arnisi nangbai mo pirtheng tang, mo longleng tang, Karbi asak aphan asak chele ke ne. Busi Karbi apharman kethi nang. Hala bu Karbi apharman kethi ke, lake pap apharman lo. Pap kecham lo lahelo. Avi pensi pap kecham lo. Lasi arnisi sot kecho vanglo, pirthe along apran chepilo. Sot kecho malo ber sining abu lo, pirthe abu kalilo lake. Lapen ako, bi ta Bible along ketok do, Arnam abirisak pu, Arnam abi pu kipu do. Karbi atum ta la pen karkli ke Arnam abi pangrengpo aphrang pen ningkan 2000 aphrang pangreng aphrang aji. Arnam abi pusi ke-ir. Lasonsi Arnam abi pu ke-ir ke Bible along ta Arnam abi pu kipu do. Lasonsi ilitum sot recho ke Arnam abi pusi kipu Bible along ke. Lasi non pini arni anta Arnam abi pu alam dolang. Lasi ilitum ajutang along Israel abang kachinglit menang do, neli hala abang ke kachinglit chot abang neli pangbar ingtungte. Sita ilitum arsik krung alam chini nangji, Karbi atum pap doma ave ma. Pap alam doma ave Karbi ajutang along. Karbi aphan pap pen kepejokji abang Arnam doma ave. Labangso alam nanglitum munthi parsik tha. Karbi atum ajutang ke ahok lo China pen nangplanglo. Hadak ilitum kedo aningkan ongdungsi Karbi alam nangplang pemelo, aphi abang ke ilitum Karbi pu chipu pemelo, akur ajon kajo, kadokave ta ilitum chipulo. Lake ajahak atum research pen kipudam abang ke, ho, longle chete pen kevang ahut, Siberia, Russia anatthu pen nangkepar, habit ajo Siberia, bhari anampi ajo si kevang. Labangso ahut anta Karbi atum, Karbi pu amen dolo, labang choklo, seta alam abang ke Karbi alam dolo pu abang neli pu ne. Halaso ke akur si tok chotlang, akhei amen kalilang, akhei amen ke halatum Israel pusi chipulang. Seta aphi thu latum chetongpet Israel atum an chingrum chetongsi, chilir chilirsi, ka Mikir pu amen chir thulo. Lasi neli kipudamji abang ke ilitum ri tarlip peme ra nanglitum chichini peme tha Karbi akhei kopi akhei lo, lapen Karbi atum pi apotsi Mikir pu kachipu ma, Karbi pu khei amen kopi apotsi nangkeplang ma, China adet pen ilitum kevang ahut, ilitum jutang haihui chepithir pemelo, lapen ke ilitum alam thir pemelo, seta ilitum dak West Karbi Anglong, dak ilitum Karbi Recho nangdolo, Karbi Recho lapen Karbi ajutang kadokave ilitum pethirlo, lapusi ilitum phai ongpik, Mikir pu aphai ke, lapen ajoksi, je Koch Rajbongsi, Assamese, lapen kaprek Kosari, lasonsi Garo, kaprek akhei ta, hoito Mikir akhei pensi nangmanlo. Kema latum Israel akhei, lasi Mikir pu ke Israel akhei lo seta, Israel akhei do-an Mikir pu kali, la Mikir pu aphusar aso asu atumsi Mikir chipulo. Lasi ilitum pini arni, ke Mikir pen Karbi pu la, ilitum akhei amen hini dokoklo. Lasi ilitum ajutang, lapen alam, labangso amen si Karbi pulo. Lapen ajahak atum ke Arleng pule pudam do tahai, sitame neli kipudamji abang ke Karbi abang ke ahokpet amen lo, seta hala Mikir pu amen ta ilitum aphusar amen apotsi, ilitum lata chevar bedetlo, lasi pini Amri Basa, Dor, Heman, Jamin pu lason, Im pu, pene Har, Ren, On, mate pene Sem, Sima, lasonsi Jews amen, Israel atum amen si, ilitum Karbi atum non put amen kechir dolang. Lasi ilitum angthek abang lalo, ilitum ke Israel akhei, seta Israel akhei angtan angbarjui aphi ke Israel chipupe si, ilitum Amri pusi chipulo, lapen Mikir pusi chipulo, Karbi Mikir, Amri ke Israel aphansi kipu. Lapen Mikir pu ta Israel aphansi kipu. Bonta Karbi pu abang ilitum alam pen jutang amen lo. Lapusi neli pini peklar thulo, chu aphrang ke neli lam along, lapu-an abang neli thanam dedet tahai. Lapen nanglitum chiniji, ninghang te, labang ke phurkimo alam mo, chiphur thu peme nang, Israel kopi akhei ma, labangso alam abang ke neli non pini than pon-et-elang, kethan peklar pemeji pulote, neli hala a-book neli along do, kacharli neli lahai ahui, mane pirthe phurkimo, Lossap Institute research keklem atum pensi kecherap amatsi, halatum pen menang ana gyan neli pangrumlo, seta non pini alam abang ke, neli la Karbi aphurkimo, lapen Mikir, latum isivet akhei lo, aphurkimo, lahelo, lapen jutang nangkeplang China adet pen, lasi ilitum non North East nangkelut, koso ason ma pulote ason hini dokok. Isi abang ke 500 BC ahut pensi India nanglut-etlo, pen isi abang a-last ave abang ke 400, 500 AD ahut si nangkelut Nagaland atum pen. Ya lapuson pakrong ni, mane ilitum atum abang hini dokoklo. Aphrangsi atum abang ke 500 BC, second atum abang ke lake 400, 500 AD ahut. Ya lapusonsi ilitum Karbi atum India nangkelut pen pini Karbi ajutang, ilitum Mikir pu kedopik, aphai chanpik, North East ha Bangladesh, Pakistan anta do, Tibet anta, Myanmar, Thailand anta non pu Mikir dolang, Karbi dolang. Lasi labang ke ilitum chini peme si keme, neli lam pini lapu-ansi phurkimo alam ke phurdam ikchotlo, mo aphi chethan tu bom na. Kardom.